Przenosimy się do Palermo, czyli Panormu, o którym jest mowa na początku tej pieśni. Agata była z Katanii, Sycylii, z rodu rzymskiego. Przenosimy się do III wieku. Żyła jedynie 16 lat. Jest patronką wędrowców, chroniąca dom od pożogi, klęsk żywiołowych. Zmarła porzucona na węgle rozżarzone, a rok po jej śmierci wybuchła Etna i nie zalała miasta, więc stąd było to znakiem tym bardziej o jej świętości dla ludu. A my przenosimy się do deszczowego Palermo, czyli Panormu. Sława